lai. Wak jo yang manipek kain ko nyo. Ka guno nak gadih di tema wah. Deh, jam bara hari tu yo? Iko lah, duduak lah sabanta, aia kopi lu. Sabanta lai Jo pulang dari lapau. Aduh. Deh, lamo Jo ko pulang lai. Alah jam 9 lah. Kama lah nyo ko yo? Eh, kopi ambiak lah. Ajo tu. Ka pintu lu. Gojek. Sajak bilo lo Gojek ado di siko ko? Jaringannyo ndak masuak di kampuang ko lo. Ajo buka pintu lah. Eh, Amak. Amak. Aduh. Manga baru kamari? Caliak preman, tiak, Mak. Kok baelem Gojek ko baru deh ko? Awak pun heran lo, Mak. Tadi itam warna ko. Ko kuniang warna dia. Kuniang ah, kok jadi hijau mah. Oh. Nah, preman tiak, Mak. Manga mancari preman tiak, nak merah dulu, anak-anak gadih. Apa? Tuh, wah, kita lagi mau preman tiak. Oh, pitih. Ya. Pitih untuak preman tiak. Ya. Tapi preman tiak sadai ka? Jadi, beko mah sampai pas tu baru deh lo. Alah, ndak, tu. Ndak, ari lah malam, Mak. Ndak elok tatamu. Ayo, iyo lah tu malah. Ya. Hati-hati di jalan deh. Helm kuniang baru deh, bawa lah, lah. Ya. Assalamualaikum. Ah, salam, Mak. Hai. Ciek, duo, tigo, ampek. Aduh. Eh, batua dek metong ko. Ciek, duo, tigo, ampek. Kok dikambangan? Kecil lah. Ah, biar nanti anda cek. Alun 12 ari. Kopi nan den buek an alah dingin. Cuman koko jan sampai talantuang ka jidat gue ya. Nah, ya, apa lah? Ekspresi, Bang, ekspresi. Ekspresi dulu. Bang. Ah, siap, Bang. Nah, dah. Mulo asik, asik ko mangode sinan. Atau sabuik dah, mangecek dah, nak mamotong lah. Mamotong lah ko. Beko, beko di kali, beko di, beko di, beko di. Lah, bro. Ah, beko lah. Dah, tangan Bang tu.